Hello, nên khi nhóm chúng tôi Lena York, nơi chia sợi nơi khang Washington State, đại chia nụ thiên, nên khi nhóm châu mau này làm bài xong tôi đào bằng phong tục để ban châu mưa khi nhóm cho này mình ban phải chia đọc để tì hai việc đặt từ pro này khang mưa khơi này khang mưa mình khơi là hai nhóm chơi mà xong tục bằng phong tục ở khnề già hay bờ miền bia ấy mình có bay để khi nhóm dây từ pa pol bằng phong rừng nẹt nam mùi ấy xong người ta cần là tiếp อภัยโตให้โซมยืนดำรงเข้มกันนาสมกรับถวายบังคมดอกประเทศอังเทระหรือบางโอนขมายังต้องอักเนียแต่บานมือลายขยมนี้ในจงบินไปพบโลกอยากขยมใจเมาในคนเรื่องบันเทิงเป็นตัวโซมบันเจนในปอดมีทำไมไอบางโอนยืนสลดขมายบันดังบันลือคละแต่ขยมบานเกรดจุ่นยอดำรงทำไมไกลบางโอนในสลดขมายบันดังคละจะสมอกุลเนียขยม เจ็ดดับบงเนี่ยเข้มโซมปีวันนี้ดอกบางปูนต่างอักเนียโซเมตาจุยจอหยาดจ่าจอหยาดดับใบบรรจับในตอนดับเพียบนึงในขนมสดขมายปลูกยืงเบยยืงเทอร์นิเตอร์ดับใบเมียนไปย่อยดอกจนรองครูต่างอ่อนนังครูซาจนรองครูได้ปูหุ่นแซนบานสำหรับเตอร์ให้อัดเมียนรอยุติทัวร์อย่างนั่งจีเกียโกบนองตีมวยให้ตีปีกือเจีย ก็แบบนางมวยได้ยืนต่างอาคเนียเตอร์แต่มีบัพในขนมปฏิคมายยืนดำใบตามเราเนี่ยได้สำหรับมันท้าสำหรับในนากระดอยเพื่อจีบมนุษย์ยืนเจียจีบมวยได้มีตำไลการมองจีบมนุษย์ยืนมีนกาเจตังกาเกิดกูเรื่องปฏิเจียเรื่องข้อเตือนหนึ่งครองสังคมมวยมวยเพื่อเอาปฏิเจียเรื่องมอมโดยสารแต่ยืนมีนจีบต่างอาคเนียให้จีบมนุษย์อ๋อจีบปวดรอดอ๋อละหายอัตรางในไอ้ยืนเตอร์แต่เตรียมเตี๋ย โยยุตโทเอาเนี่ยหน้าได้เมียนจิตโคเคอร์ตามสลับปีจุนยืงได้คลีเมียนจิตบอลสดสลายจีดในเย่ไปเรื่องจีดไฮเกตเพื่อบ้าบกับสำหรับอันนั้นไอ้ได้ยืงจังเอาเมียนฉบับในนั้นส่งยืงเตอร์ไทยอนาคตไฮขนมเปี๊ยะอะไรก็โดยคลีได้ไอ้มาให้ส่งบอลโอนต่างอันนี้ได้เนี่ยนำมาตัวมันจอชมุสโซมิตาจอชมุจ่าไอ้ขนมบอลเนี่ยหน้าเมียนปัญหาเรื่องจอหนึ่งปูยังจอชีพิศาอังกฤษแต่ ปรึกมันจะมีกองขมายได้คอมาบิคัดบริเวณสู่เข็มได้แต่เข็มหนึ่งเอาจีเรียบกาจอชมูให้จอเนี่ยมันตะบงยืนเพออีเมลให้ใส่ใส่นักเข็มหนึ่งเตะตรงเต๋อไอ้บางโอนาได้เป็นตอนมันจอชมูโซเมตาจุยจอจ่าไอ้บางกันจะเล้งไอ้บางมีกองเจ้าไอ้เจ้าพิซซ่าอังกฤษก็ยังเรียนเต๋อให้ทั้งไงอนาคตเบียเจียกับจำแนกเจ็ดดังมวยได้บางโอนต่างอักเนีย เตยตะเรียนผู้ทั้งไงนะกูเตยเป็นนายยังบอชนาทยังอ่านเป็นบอชนาทหนึ่งกระดาษเตี้ยยังประหัยจะบอชนาทหนึ่งโจลเตยกับจูเรอมาให้เบอร์บอลพอลเมียนกาเจดังหนึ่งกับจูเรจานอันนี้ที่จำได้ไปเจียยังมันทำหนุ่มจันหนุ่มเขมยี่หน่อยเขมยี่รู้ก่อนหนุ่มจับปนาดเขมยี่หกสิบผมใบให้กับเขมเตยตะเรียนได้ให้ยังสกมัยเบอร์ยังมันคำเรียนมันคำสดก็ยังอัดเจได้เนื้อตาได้ปึงเรื่องปัดได้เรื่องใส่รู้ก่อนเนื้อตาเลือดงงเราให้เคยสักเกตเตยกับโจมาจีด จะเราขนมปังเตยยังยางสู้เราได้ซาแต่ยังนึกอ่านมีนจะตกดักขนมการเรียนสดอ่านมีนจำได้วิจิตรขนมครุ่นให้เป็นนายยังมีนจำได้ขนมครุ่นเตยยังอายมีนกาพลือสว่างตาเกโจมาเทอร์เอเกโจมาจุยยังเปิดประกาศหรือก็เจียเกโจมาจุยผมพลายเป็นเตยเกียร์ยังจ่านั่งเกียร์สักได้หมดอ่อได้ยังเรียนเจ้าต้องอ่านคะแนนเตยคือเจียอ่อจ่าเจียอ่อนั่งเจียเป็นสติมุ้ยคือครุ่นยังตีปีคือเจียสมบัติเทียนมนุษย์ ยังทาจ้าทามันเพื่อแต่ปัจจัยยังมีกฎขมิ้งโกนยังเจ้ายังในจิตครูนยังคนละสู้ทาแล้วช่วยยี่ช่วยตาหรือช่วยมีช่วยอมปังหายอมเมื่อตาเพื่อเลยเบียบนาไอเลยเบียบนาเต้ดังใบอ้อยอ้อยอมมันจะดังพองเนี่ยจะดังพองยังใบตาเพื่อไอ้ดอลไอ้ทำดองก็ยังแจยังอ่อนนะก็ยังแจเมื่อในตามเฟซบุ๊กหรือก็แจคอมเมนต์เกย์เป็นนาเกลังยี่ไปเรื่องไอ้มวยยังมีมันเตะยังทาโอ้มันเป็นเจ้าในไอ้ยี่นังคอในไอ้ยังยี่นังเต้ยังเมียนกาเป็นเจ้าเป็นโจ
bên chun tới được khmu vậy nghe mình chẳng ai chỉ mà đại score sao tại phải chỉ bàn mờ Facebook khơi khi nhom tới có tẹt tô mà khi nhom dục mình thả
អត់ដឹងអីសោះហើយខ្ញុំនឹងឲ្យគាត់ទៅជាកណ្ដាស់ស្នាមថារបៀបមិនហៅធ្វើបង្កើតអ៊ីមែលរបៀបមិនហៅធ្វើបញ្ចុះឈ្មោះហើយពេលណាក៏ចេះហើយខ្ញុំនឹងឲ្យគាត់ថាមានកូនខ្មែរយើងមកក្រុមដែលនៅជនបទដែលអត់ចេះហ្នឹងណាខ្ញុំថានឹងឲ្យគាត់នឹងជាអ្នកដឹកនាំគេឲ្យអ្នកឲ្យចេះបង្ហាត់តតគ្នាចាអាហ្នឹងជាយោបល់មួយដែលយើងចែកចាយចំណេះវិជ្ជាទៅគ្រប់គ្រប់គ្នាចាអាហ្នឹងមិន ជាការអត់ប្រយោជន៍ទេគឺយើងបង្ហាត់ពលរដ្ឋគ្នាយើងឲ្យចេះដឹងកុំឲ្យយើងនៅតែឃើញយួនវាចូលមកក្នុងស្រុកយើងវាមើងងាយយើងប៉ះវាអត់ថាអីយើងយ៉ាងអន់ណាវាមើងងាយថាយើងនឹងអត់មានការចេះដឹងយើងនឹងងំខ្លៅយើងវាមើងងាយយើងចាយើងត្រូវតែរៀនទាំងអស់គ្នារៀនចេះទាំងអស់គ្នាចាតិចតិចទៅសំបីថាមិនចេះច្រើនក៏ចេះត្រឹម អឺអ៊ីមែលឬក៏ស្អីស្អីអញ្ចឹងតែពួកជុំកាឥឡូវសប្ងាយយើងច្រើននិយាយភាសាខ្មែរច្រើនជាងចាយនិយាយភាសាខ្មែរមានភាសាខ្មែរមានភាសាអង់គ្លេសក៏មានដែរចាអឺម្ល៉េះហើយអត់មានបញ្ហាទេរឿងត្រង់ហ្នឹងចាគឺយើងត្រូវនេះទាំងអស់គ្នាចាយើងរៀនសូត្រទាំងអស់គ្នាទាំងបងប្អូននៅស្រុកខ្មែរទាំងខ្ញុំនៅនេះក៏ដូចគ្នាដែរខ្ញុំនៅនេះក៏ខ្ញុំរៀនសូត្របន្តបន្តដែរមិនបានចូលរៀនសាលាក៏យើងរៀនពីអ្នកដែលចេះដឹង
ប្រទេសយើងនឹងរឹងមាំចាសត្រូវវាអត់មើលងាយបានចាហ្នឹងទី1ដែលយើងត្រូវធ្វើទាំងអស់គ្នាចាហ្នឹងជាការសំខាន់ទី2ទៀតបើប្រជាជនខ្មែរយើងសបថ្ងៃយើងឃើញគេធ្វើបាបគេធ្វើបាបបងប្អូនខ្មែរយើងយើងដឹងហើយសបថ្ងៃយើងអត់អាចពឹងទៅលើរដ្ឋាភិបាលយើងហ៊ុនសែននោះបានទេហ៊ុនសែនគាត់ យើងក៏ដឹងហើយថាគាត់ជាកញ្ចេះយួនសូម្បីតែគេចូលមកក្នុងស្រុកយើងយកទឹកដីយើងគាត់កាត់លក់ឲ្យគេតាំងពីយួនហើយចិនយើងបងប្អូនក៏ឃើញហើយរស់នៅវេទនាទាំងប្រដាប់ទៅនោះហេតុអីក៏បងប្អូនមិនបានគ្នាងើបឡើងមានន័យថាបងប្អូនងើបឡើងដើម្បីទៀមទាសិទ្ធិសេរីភាពបងប្អូននេះអត់មានទៀមទាអនេណាទេទី1គឺខ្លួនយើងផ្ទាល់យើងអត់មានការងារធ្វើឃើញទេគាត់សូម្បីតែ EBA គាត់គ្រាន់តែសញ្ញាងាកខ្លួនចូលមកហើយនឹងងាកខ្លួនចូលមកហើយឲ្យសង្គ្រោះជាតិចូលទៅបោះឆ្នោតឬក៏ឲ្យរំដោះអ្នកដែលទោះមនុស្សណានឹងប៉ុណ្ណឹងឯងគេសុំប៉ុណ្ណឹងឯងក៏ធ្វើមិនបានហើយ easy បើគាត់ចង់ជួយប្រទេសខ្មែរយើងគាត់អាចធ្វើទៅហើយយើងនៅខាងក្រៅគណៈបកសង្គ្រោះជាតិជាគណៈបកដែលខ្មែរដែរចូលទៅសង្គ្រោះជាតិដែរគាត់នៅក្នុងនឹងគាត់មិនអាចធ្វើឲ្យយួនបានគាត់ត្រូវដឹងគាត់មិនអាចរើនឹងយួនបានគាត់មិនអាចរើនឹងចិនបានគូណាស់តែគាត់ឲ្យសង្គ្រោះជាតិចូលទៅដើម្បីសង្គ្រោះជាតិយើងពេលណាសង្គ្រោះជាតិចូលទៅ សង្គ្រោះជាតិយើងទាំងអស់គ្នាបងប្អូនខ្មែរទាំងអស់គ្នារស់នៅដោយស្រួលនៅហើយគឺយើងចូលទៅយើងមានសិទ្ធិយើងអាចដេញយួនឹងចិនចេញពីស្រុកយើងបានព្រោះយើងមានច្បាប់អន្តរជាតិ23ដុល្លារម្ល៉េះហើយយើងមានអានឹងជាចំណងហើយអន្តរជាតិក៏នៅពីក្រោយយើងគេជួយយើងខ្ញុំនិយាយហើយនិយាយទៀតបងប្អូនសូមបងប្អូនត្រូវតែរឹងចំហហើយយើង កាលៈទេសៈពេលនេះហើយដែលយើងត្រូវងើបឡើងហើយខាងពេលឆាប់ឆាប់នេះលោកប្រធានសំរងស៊ីគាត់នឹងចូលទៅបងប្អូនត្រូវតែត្រៀមខ្លួនអានឹងហើយយើងចូលទៅរំដោះជាតិតែបងប្អូនឃើញហើយបើបងប្អូនដេកនៅសងំឲ្យហ៊ុនសែនជន់ហ៊ុនសែនជន់ហើយយួនហ្នឹងចិនវាធ្វើបាបបងប្អូនឃើញទេហ៊ុនសែនហ្នឹងគេជន់ហ៊ុនសែនគេគៀបហ៊ុនសែនមកសាហើយឃើញងាកខ្លួនរួចទេអន្តរជាតិក៏គេងាកគេគៀប នៅក្នុងស្រុកដូចថាគេថាត្រេកឆ្អោស៊ីកូនឯងអាធំស៊ីតាមធំអាតូចស៊ីតាមតូចហើយដូចឥឡូវឮថា
ដែលថារអ៊ូរទាំពីរឿងហ៊ុនសែនដាក់នៃគនាបទៅបង 20% មកខ្ញុំអាចចំណុចអស់នឹងយើងមិនអាចឲ្យវាធ្វើអញ្ចឹងមកលើប្រទេសជាតិយើងទេបងប្អូនត្រូវតែងើបត្រូវតែងើបឡើងដើម្បីយើងទៀមទាសិទ្ធិសេរីភាពយើងមកជំនន់ដើមឲ្យអស់បានយើងយើងដើរសេរីផ្ដាំឲ្យអស់មានអាណាទៅខត់អាណាអស់មានអាណាទេឃើញហេបងប្អូនគេចូលមកស្រុកយើងគេបញ្ជាក្បាលយើងគេបញ្ជាក្បាលយើងឲ្យយើងមានប៉ាសពតឲ្យវាមិនសមរម្យសោះតើបងប្អូនត្រមទេណត្រមរស់របៀបហ្នឹងឯង
គឺខ្ញុំឃើញខ្ញុំឈឺចាប់មែនតើខ្ញុំនៅនេះឈឺចាប់មែនតើឡើយហើយយើងត្រូវតែងើបទៀមទាឡើងខ្ញុំថាពេលនេះជាពេលមួយដែលល្អគឺបងប្អូនត្រូវតែងើបមិនថាដោយវិធីណាទេបើយើងនៅក៏គេធ្វើបាបយើងដូចងាប់ទាំងនោះដែរយើងធ្វើអីក៏មិនបានយើងច្រៀងក៏មិនបានយើងនិយាយក៏មិនបានសុំសិទ្ធិសេរីភាពខ្លួនយើងក៏មិនបានគាត់ណាយើងទៅណាក៏សុំច្បាប់គេទៅណាក៏សុំច្បាប់គេដូចជាប់គុកជាងបងប្អូនសម្ងាយនៅក្នុងស្រុកខ្មែរដូ
ខ្ញុំឈ្មោះលីណាយកនៅជាស្ត្រីនៅខាងបាទស្តិនស្មៃអឺនឹងដែលនៅស្រុកខ្មែរនឹងគាត់ខ្លាចពីជំនាន់នឹងឯងប៉ុន្តែសូមបងប្អូនត្រូវឲ្យចាំអ្នកជំនាន់មុនដែលមានគ្រោះថ្នាក់ក្នុងសម័យប៉ុលពតសូមបងប្អូនចាំឲ្យច្បាស់ថាយើងត្រូវតែងើបយើងអត់នៅស្ងៀមដូចសម័យប៉ុលពតទេសម័យប៉ុលពតយើងអត់មាន Facebook យើងអត់មានទីតេឡហ្វូនមើលយើងអត់មានអីគឺងឹតឈឹងខ្ញុំមួយថ្ងៃទេមួយថ្ងៃខ្ញុំអត់ដឹងថ្ងៃណាជាថ្ងៃច័ន្ទថ្ងៃគីអត់ដឹងមើលកូនខ្ញុំងាប់ 5 អ្នកខ្ញុំដឹងថាងាប់ឆ្នាំណាឆ្នាំណាសែប្រាំឆ្នាំឡើងអស់កូនលលីងអបៃឆ្នាំបំបីខែ២០ថ្ងៃអស់កូន5អ្នកខ្ញុំអត់ដឹងពេលវេលាព្រោះគេអត់ឲ្យយើងចេះដឹងគេអត់ឲ្យយើងមានដឹងលឺអីទេតែសម័យសពថ្ងៃវាខុសគ្នាបងប្អូនខុសគ្នាច្រឡះមេឹងដែរនៅកន្លែងណាក៏យើងអាចមើលឃើញបងប្អូននៅស្រុកខ្មែរក៏ឃើញខ្ញុំនៅអាមេរិក បងប្អូនរស់នៅនឹងបានមានការសុបាយហូរហៀមិនមែនហ៊ុនសែនធ្វើឲ្យតាតាំងពិបត្តិអីតទេហើយមកសពថ្ងៃមានបណ្ណៃហើយយកបណ្ណាទៀតគាត់និយាយនឹងខុសព្រោះគាត់នឹងដល់កັບសម្រាប់គេយកអំណាចក៏ប្រើអំណាច អំណាចតែបើយើងគ្នាយើងដែលនៅក្នុងស្រុកនឹងមានការបង្កើតឡើងមិនថាខ្ពស់ឬក៏ទាបទេប៉ុន្តែយើងឲ្យប្រជាជនយើងធ្វើការយើងបានប្រាក់ខែយើងចង់ប្រជាជនយើងឃើញទេអានឹងឲ្យប្រាក់យើងវាចូលមកចង់ប្រជាជនយើងតែនេះអត់ទេបងប្អូនឃើញនៅស្រុកខ្មែរគឺយួនវាចូលមកវាយកអស់លីងហើយចិនវាចូលមកវាយកទាំងកោះយើងហើយវាមកបង្កើតកាស៊ីណូទៀតហើយកាស៊ីណូវាយកមកស្ដាប់ពួកអាម៉ាហ្វៀពួកអាកាត់សម្លាប់មានដាវមានកំបិតមានអីមកបាញ់ងាប
ngọt dương công tầng ngọt bóng phôn nơ mình rơ bóng phôn tầng sắp tầng vết tầng đi sắp tì mùi cứ ọt mình càng nghe thơ sắp tì pi dương dây sẽ ọt mán sắp tì bay dương thằng ngày khói lãng viên tiên dương ở lâu vi chập bằng tiên dương thà ở lâu vi ọt mình lùi chạy ơi tại hiên vi ấy thế vi ơi việc kịp co đi thà à mình trây na miền miền lùi miền ấy nắng vi ơi bồi chập chập rụp ốc co ấy rụp ốc co ốc biển nâng tứ đăng mấy chứ vi tiên dương cho tới máy pol pol tì pi pol pol tì mùi cả trăm chật sập ram vi ơi dương cho bịp tê vì rồi ở trong tết tập bay ngay vì rút rồi ban dân ở liền hay dân ban spie nè khắp miền miền ấy từng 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 tơ từng trang vô tao tam pleasure thả anh bà này miền này tao tam pleasure đó vô tốt tao khao mũi a mũi ở bằng phụ tử hay việc đặt dân là không pleasure wheel được khi nhom chẳng bị cho tới chết được nào wheel ở dân ru nè hay việc sản lắp bay lan mình khi nhom hay là hay anh đang ai chơi ca bị sao để dân miền hay hay sập ngay chơi mơ tới cứ vi tiên dân trong tờ nào cũng dân đăng thay thả hôn sen chỉ pol pol ជាពលពតជាខ្មែរក្រហមវានៅក្រោមពលពតខ្មែរក្រហមគឺគាត់មានការកាប់សម្លាប់នោះហើយគាត់នៅប្រើអំណាចយ៉ាងណាបានគាត់យកអំណាចមកប្រើលើពួកយើងតែយើងត្រូវឲ្យឆ្លាតនៅសម័យនេះយើងត្រូវឆ្លាតយើង មាន Facebook យើងមានដែលល្ហូនយើងត្រូវតែតកតងគ្នាដោយយើងសំងាយយើងធ្វើការបានល្អអ្នកខាងក្រៅអ្នកខាងក្នុងយើងយើងថាឲ្យតំណែងនេះទៅវិញទៅមកអញ្ចឹងបានខ្ញុំសូមពៀមនេះឲ្យបងប្អូននឹងរឹងមាំហើយខ្ញុំនៅឯនេះខ្ញុំក៏ធ្វើការដូចគ្នាខ្ញុំធ្វើការនៅដើម្បីជួយបងប្អូនទេបើខ្ញុំគិតរឿងប្រយោជន៍ខ្លួនខ្ញុំមកខ្ញុំឲ្យយកសំបីខ្ញុំមានផ្ទះមានកូនមានចៅខ្ញុំអត់ប្របាកទៅគិតដេកឈឺក្បាលរឿងសក់ខ្មែរតែខ្ញុំ
ខ្ញុំជាខ្មែរ ឃើញទេ អានឹងហើយដែលខ្ញុំឈឺចាប់
tí mũi chứ chặt rừng bằng phôn rùa nâu về tình nia tí pi cứ tất đầy dương bởi dương mình không không tê pi ní cứ tất đầy dương khai ai mình là lừa bị phục lộ anh nâng ai để khiêm khai bằng phốt hai tí tí bay tiếc nhóm mình chân ai cùng khiêm pram nè để sắp năng sọc khai ngọt là lừa đầy dương này anh nâng ai chiều cô chụm hộp chụm để khiêm khom prăng khom phăng ai bằng phôn phong khom prăng cà pi tê chết dương phong hay khom prăng cà pi để cùng khiêm mình sắp là lừa đầy dương này anh nâng chiều cùng làm tí bay để khiêm khom phu phi sập ngày chắc mang khiêm xung vọ bằng phôn bởi dương ngơ pi ní từng ao khnì dương nằm bên chơi chụm nè dương hay nằng chân vì chân bị sọc dương dạng số hai dương nằm bên càng nghe thở đôi lâu thiên sam đang xì ăn trạ chiết mà mang rồi bật tay kia nó chụm môi dương kia nó chui dương kia nó chết chết bằng phôn ngay tại bằng phôn mà pro ngớp kia mà ai chui bàn này bởi bằng phôn ngớp sau khnì sập ngay bằng phôn khơi ngớp đây bằng là pẹt đập bọt vì âm bên khang ấy bởi bằng phôn ngớp à hai thì mọi kèm lấy hôi hi dương đó nhưng chưa thì bật tay dương nằng tập lại hay đôi sợ đom hơi xe đưa cả đà phi bằng phôn khơi nhất bộ mê cùng đấy nhá việc mà đai nơi du ấy việc nơi ở tạm đấy phải chia chôn dương ngớp là cứ dương ngớp đang bay còn dương tiêm như tập lẽ à nít tiêm như tập lẽ của ở bên trong việc ăn cho thế của hôn sai nấy việc ăn cho thế việc cai này như ngày hà lâu bên trong đặt cồn rồi thì tại cồn với lang mà là việc mấy phải cồn việc kiệt duốn nổi dương mình ai ăn ở nhà đây chả chắc mình bao ô dương tới tại ngớp bên đấy chả ngớp bên đấy từng ở khnề dương tới tại chui khnề tập viên tập màu chả bởi dương mình chui khnề tới bờ tây dương đường lịch lúng đường bắt bằng đối chiếu bờ tây liều để nơi chút khang dương bờ tây liều bắt nó không chả mà còn bùn rồi cao sập phẩm bớt lấy bậc kiềm chạm bàn cơ nhiên cứ ăn hiền ngớp vậy nghe ngớp máu ngớp máu vì sản lập vì ấy đây tại dương dương mơ cái lại ngớp đó cái đây bật nè lời chia với chia ngớp máu sản lập bật cơ nhé bàn tay dương ai mới cho cha nhỉ dương nơi ta to su từ tiền sập ngay cái lấy pin mà sọc mài hay sập ngay xăm răng xí pin mà tặng bị thay tặng pin này na cái đó còn miên xăm răng xí đây dương tặng áo này chỉ xăm răng xí vì xăm răng xí còn miên chật rương bật tay chiết miên chật cứ anh đặt đó phải chia chun hay mà là hai rương tật đầy năng ấy để còn không cái thà còn chỉ bay đà bây giờ thập tài cứ xong bây giờ anh trả chiết thì còn miền một món ở kia đây còn không thua tăng bị chuyển nói là bọc quạt bàn tay à nẹt để các bọn tê việc bọn chiết được không nô tê về mưa khơi về thà còn là bọn chiết có bàn tay tập bọn chiết ấy mà đây ban cấp chơi mặt đây mà đây tơ lúc đây mặt tê phong hay mặt đây tơ ní còn mình chui băng phồn băng phồn ở miền lây còn chui băng phồn ở tơ to vài bàn lây lăng ấy sọc bẹp giang còn chui băng phồn ở khnề khơi nhé hay còn sọc chết đòi tranh pin ở đây và quân quạt thua đam bay bật tê chiết có ở miền do khôn quạt đấy cứ còn đa đam bay chui bật tê chiết bên này dân thuê bán nó bằng phong sọc máy nó như bà thế chị đừng riêng nơi công vụ ngắn nâng ấy để còn mình vì đẹp hiệp mà khi em sẽ lãnh nâng tức chật là bác quát hay bác nhóm miền cầm đất đôi quát hay được khiêm dễ dàng khiêm rừng tức đây khám ai đã bắt bóng nhầm phây bằng phót đây bác khiêm chật to xù là hãy thằng đang anh chị thanh tiện là bao nhiêu tuổi này hay nhầm đang thợ băng phôi khmai dương của miền ca tăng tay này đã pru tới xa tại kỳ kiếp sừng cọp bàn tay dương công cho chảnh băng phôi công cho chảnh tôi chỉ kỳ kiếp giang na đó bởi dương rơ bầm ra cái này na kỳ kiếp khăng dương rơ khăng đôi băng phôi trăm ba này bên đang chỉ dương chập bay mà sao tôi không đai tập bên na kỳ chập bay khăng mà sao đang bị tranh tam chập bay đai vậy anh đang đôi dương băng phôi dương sọc khmai như ngay sọc ngay hôm sau để chập kiếp sừng cọp chưa ngay bởi vì kiếp dương bên na anh ra chưa kể khơi bên nắng hay bảo băng phôi ngớp phong cứ dương ban chỉ chụp này anh đang chia cô bấm non môi để xem xong để thắp ra bằng phôn ở bằng phôn là không sọc mai đang miên chùm rừng chùm rừng móm chùm hồ rừng móm cầm tọt sọc cầm tôn trì cầm tôn trì hay dương sừng khâm thà bởi dương thưa tao bị sập bởi dương rốt đó còn dương sập đại được trong dễ hay như tiệt cái nhân biểu miên pành hai trăm sọc hai nữa đi tiệt tao việc kiếp sừng cất vua án mà tay thông tao đi tiệt hiên cất ắt miên lôi về tới cũng tập ba công tao dương đi tiệt bàn tay dương ngướp ai prom kia đam bay dương cà phê bàn tay chia dương ở nơi xa nó chỉ phải chứng cá biệt tài chiết dương ở nơi sau tận đây mặt đông nông để kia vô ở hai trọt sầm bát dương nơi sau tận đây thế bởi dương slap bộ đây Campuchia nơi dương miền chúng tôi được bị phục lục tại bởi dương nơi ru nơi đôi bao phủ là ô công thư ấy nhà thư đi vô bài thôi ta kể thua ta biểu đã say thế nhà khác kể mưa nghe bản ta đang tập tài chiết lợi dụng này nó có bàn miền cruza có miền trọt sầm bát miền ấy có thả có ru sầu lại có thả ở tại bản năng có ru sầu lại bản ta có cái thả ngay ở na có năng có lôi có để có rau ban rọp liên rọp sai nó có bàn chai thì cứ yuôn năng chân bị vô cái nhé bị vô tức đây hai về mà nó lười dương hay có mơ khơi nhỉ còn nơi thả ô ắt ai thì anh năng nẹt kha mà chỉ luôn bàn tay quạt để thả nơi không đi còn khơi tại bây giờ tôi luôn có anh năng dương công an để dây quạt ấy bàn sầm sầm không thang ngay cái quạt nó phơi sáng của lười quạt để com rau nó quạt ở bàn chai đây chả nó còn bàn chai thì đôi hôn sai năng bên lười rọp liền năng xem anh đặt thẻ nào quạt bàn chai quạt chụp cục hay mà đang chờ bây giờ chuyện hôm nay thơm mấy anh trả chiếc cái kiếp quạt sừng co sự cặp cò hay hay con trai con nó vừa ấp mẹ na con tự bị tơi tầng phu trẻ bị tơi tầng phu khi nhé dân thua ở vây môi á
dương thưa vay môi mình mẹ chia đi thà vì tẹt tông tất cả dương mình đại dương thưa khó vì tẹt tông tất cả thì dương côn dương ai dương tục mình thà kêu xa na được kêu xa na đi bởi dương mình mẹ dương co sang côn dương ở bàn ó hay tới dương thưa tầm pơ ó bởi tây dương hai chữ nơi bàn sruol bàn sọc sruol cha bàn tay bởi tây dương sầm ngay về cổ phong tầm miền bộ ả dôn ở chân về bồng pol bởi do mau về bồng pol tăng pi bộ ả rương nhiên đơn côn côn khmer chỉ non cao trong kiêm sừng khâm tha bằng phaôn côn khmer chỉ non cao so mita nghĩa khôn mà chả công công lung khôn ta không để vô bài yun phổ yun tì mối bị vô sray mà tì mối vô sray tì pí bị vô sra mà tì bấy bên miền để tha dịch chemical khi như bị sập dương mà đang tinh dương ngắt đắng hay dương sập bay chết mơ dương sập bay chết nơi chủ môi vi dương thảo ô vi đang là o vi cho mà rụng đỏ dương vi mình rụng đỏ dương tê vi cho mà chuyên biên dương này kiểm tra được mười bằng phổ ngắt đắng để bởi dương xa rơi nó phổ vật ta xa pe cả sự máy po po đó anh ra chiếc cái phong cho chùa dương tai miền ải yun mà chỉ luôn về spy nó không ông ca nên ai biết đăng thà bảo là cái phong cho khmai dương chùa khmai dương rụng đỏ pi po po vi cho tập liềm khi như vi cho tập liềm phải thôi vì chùa dương ta bất biết mình chùa dương tế vi cho từ chuyên biên dương đấy ở đăng à cả lư nâng ai đại dương thà ti pi bờ dương mơ po po ta sao nữa ải yun ải chân về bằng ca chia chia lá chở về thu ở khmai dương chùa khmai ở pi khmai khang không mà chui dương hay về tha về tha cho mà chui dương tam bất viết đất lơ viết về đất tre dương hay về cho do tức mà pro dương về chui dương về tha về chui dương tam bất ở đây cứ cầm đất mà viết tưởng anh đang hay chỉ là bệnh dương trả bằng ôn trợ đằng bàn tay lấy dương cầm dây về đứng nó tha dương bờ bằng ôn mơ ở trâu che bằng phong đằng bàn tay lấy dương đằng chấm đất sao được bảo vì hai dương cầm nơi cho tranh thì dương tao tưởng ngược to su lăng ngược to su lăng vì dương cà phê tức đây mà đông đại dương được sao dương ở trong sầm bát đây bàn tay chỉ dương xong bay một câu vua nhầm nhầm khơi nhầm khơi chật đang cà phê khơi nhà kê à chi thấp bông chi ấy nó vì sắp chặt mà đòn hay chứ nó thương mại bị chưa chậm đòn sắp đặt khơi co bớt với cơ mục với cắt đáy cắt chương ấy anh ấy vẫn đang tập prong viêp bộ viêp prong prong trao sọc prong rốt tranh pì bắt tay khăm ai dương nó bị chắp chắp nó hóa viêp bằng plan trong sản vật dương đi bao ôn trai tam cà phê mệt tiền hay lư tha khi ông lư mò pì lấy tha kê co bớt nó chỗ là bàn tiệt khi lư tha co bớt nó cháu dương sang à hôn san à là ngôn cloud bị sang à yun hay là hay yun mới cầm cà phê là hay khi nhớ về phong plan trong sản vật khăm ai dương nó không có vật đấy bằng phổ cứ những chữ chấp phần nào chẳng bao nhiêu xong bài bằng phổ ngớp nó pe vào liền đi nhà ngớp tăng ác lên nó pe vào liền hàng trăm pi còn mà pe nó pe xong là si chốt nào bằng phổ ngớp là hay rồi thằng ngày xong bằng phổ thưa mà hát bắt tạm rồi ngày mà càng ngày nào như ngày nào pe nào bằng phổ thưa bắt tạm thưa ở cầm đau được vô bài đam mê ăn trái chip bị khơi thả dương thưa nắng dương tiêm tiêm sức dương dương ăn miên tự chuyên phiên này nào dương tây dương dương hoàn toàn xong oi nẹt mê đặc nòm nắng rau càng nghe dương thưa hay dương xong miên sức trái phiệm dây đây chuyên gọi ba để khui kia sự côn khne chuyên về lương tự đây lương ấy nắng cô nát cao và xa cọt khmer chỉ non cây cọt miên mà đâm cái tệ còn là o để kết lương bờ tây chiết phụ bờ tây chiết dương về bật men mình men còn như nâng mua bằng cách ấy cứ bật men để sầm đây để quạt nong chấm riêng nâng cứ thả tư mà rồi phe rồi khi ông ăn tụt chẳng mỏng chẳng mình thả anh ấy hai chi còn là bớt khai dương để miền chăn tẹ miền vi rập hiệp sẽ lãnh tức đầy hay hay nó bằng phụ khai tặng ông để chui cà phê thì chuyện nâng hay là hai dương chú tờ cua tờ lực tức chặt còn mình cua nam bằng bắt mọt còn để tay dương tay tờ ngon thêm ngược lăng đạp bay dương ơi mà đu dương tặng ông nên được không sọc khai nó miên sức sợi phiệp mình tha mà tha chẩm riêng mà tha ấy đấy ai được không dây hay như thế chúng sẽ ai đừng tức đầy bởi dương mà ngược bên đây cứ tức đầy dương bắt bằng tờ dù này chả hay được không qua hai bò tiết số bằng phổ ngớp làng về xong là si chốn hay chìm xe nắng bên ấy có dương trời thơ bắt cam nâng dương đa tam phân oi chạy tràn tràn tới bờ vía hiên thơ ấy dương bằng phổ miền tiền phổ sài hai cứ bằng phổ có là bằng hoa phim á về đo làm đấy đo mà bị phốp lâu cái khơi nhỉ là hai trang nâng ai để thơ chi thà cầm đau để vô bài mới để thơ oi kê khơi thả hôn sen nó bị sợ hai phần nào về thơ ba bị chia chun phần nào tại bờ rừng yun châu là sọc mày mà lấy nghĩa từ rừng yun mà đằng yun châu là sọc mày mới châu mà bắt tăng tăng bị tăng tuần hốt đo về thơ chia tè thơ thơ ấy ta nâng mày khơi miền từ tiêm tiêm thà mà oi thơ đấy với thà đời thơ đầy yun cho phải phẩm man chín năm môn sai sắp chín năm mới bị điểm thơ hay mà thua ấy là về này cái nhé và nâng ai đẹp cho cái chỗ mà chuyên biên cả là khang là hay bằng phố ấy khơi nhỉ hay tờ hiên là khang này lục hơn mà nay chẳng ai bạc ca thà kê nâng tôi tờ xa xong đập hiệp
ប្រជាធិបតេយ្យធ្វើឲ្យបងប្អូនទទួលបងប្អូនស្រួលហើយណាបងប្អូនរត់ទាំងកចរកឆ្នាំមានផងបងប្អូនអត់មានការងារធ្វើបងប្អូនអត់មានសិទ្ធិនិយាយផងអានឹងឯងការពារសន្តិភាពឲ្យបងប្អូនឃើញសន្តិភាពក៏ហក់ដូចសម័យប៉ុលពតអញ្ចឹងឲ្យស្អីស្អីអង្ការវាយកយើងទៅបៃចោលវាថាអង្ការមានអង្ការគណៈអង្ការខ្មៅគឺវានឹងឯងឥឡូវវាយកអាពាក្យពីសម័យពីអង្ការនឹងយាសនាបងប្អូនទៅដាក់គុកវាថាយើងនឹងបង្កើតញុះញង់មានញុះញង់អីគ្រាន់តែ
ខ្ញុំអត់មានលុយបង់ធនាគារខ្ញុំអត់មានលុយបង់ធនាគារអមានការងារធ្វើឲ្យខ្ញុំយកអីទៅបង់ខ្ញុំអត់ខ្ញុំយកអីទៅបង់អានឹងនិយាយការពិតប្រាប់ទេយើងនិយាយការពិតបងប្អូនគឺកុំខ្លាចនឹងនិយាយព្រោះយើងនិយាយការពិតទីមួយគឺយើងអត់មានការងារធ្វើឲ្យបានលុយណាយើងទៅបង់ធនាគារខ្ញុំមិនថាមិនបង់មិនចង់ណែឯងទេប៉ុន្តែខ្ញុំអត់មានលុយបង់ខ្ញុំអត់មានលុយសងណែឯងព្រោះខ្ញុំអត់ការងារធ្វើ ហើយបើខ្ញុំដាំស្វាយបើខ្ញុំធ្វើអីទៅហើយអត់យកទៅលួចណាបានចាក់ចោលទាំងឡានព្រោះអាមេថោកទាបយើងវាអត់មានទៅតាក់តងនឹងបរទេសក្រៅធ្វើអីសូម្បីតែថៃសូម្បីតែស្អីក៏ដាក់កឡយកមកមិនថានៅអាមេរិកទេមិនថាស្អីទេសូម្បីតែស្ដៅមិនថាស្អីឡបោះណាដែលយើងអត់មាននៅអាមេរិកចេញមកពីថៃទាំងអស់តែខ្មែរយើងមានតាំងពីអមមានអីរតាមផ្លូវតាមព្រឹសស្រែក៏យើងអាចធ្វើជាដូចថា កសិកម្មមួយដែលថាបង្កើតជារោងចក្រមួយទៅយើងអាចធ្វើមានលុយចេញមកបរទេសលក់បានអីទៅបរទេសតែអាកំណត់ថោកទាបគឺមេក្នុងខ្លៅវាអត់ចេះធ្វើការម្ល៉េះហើយធ្វើឲ្យប្រជាជនក្រឃើញទេអាត្រង់នឹងហើយបងប្អូនបានយើងចង់ផ្លាស់ប្ដូរវាចេញដើម្បីយកអ្នកដែលឆ្លាតមើលទៅឃើញគេទៅពិភពលោកយើងអាចធ្វើស្អីក៏បានតែស្រុកខ្មែរយើងព្រោះមានគេថាសវណ្ណភូមិយើងមានទាំងអស់សូម្បីតែរុក្ខជាតិអីក៏មានដែរដោយបងប្អូនដឹងស្រាប់ហើយយើងធ្វើ
adjustment with throw away way. Other way, you are a jump pong only pong a pail, a gay chai murder, and then the canaki mean inspecting the tanet, pinnit get through the tapping a game of Roy Piroy, but a call late, muck late, muck late, be late, be with time, the time to like cockney. Long had a young call late, muck and jolm, call late, be no hockey, curry, nicky, up thing young, a young cart, a canyon, a cart will hack and nabita, kmai, tapot good yone, could you be jump a coach muck my young man jump a bump on young, rub and rat by or yon and gentis of young, high young twer gang is rule, high young ad mean, the tacon of peep, twer a muck or young gent about the twer, or don't get a clear bibli, blow him to come tap bump on young no kang, the harrow and break, but. Cái đó nó cái bát tê bát tê nào cái đó để mình khai dựng nó cái miền chấm này vị trí cái miền cầm đất cái miền business cái chân này nó cũng hay cái miền business miền cái ai chui tinh ở văn bằng ôn vô màu đặt là bát tê cào hay bát tê dương đang chuyển lượn của dương miền này kháng cào để chăm tinh vô bằng ôn cái tơ kịch dương miền sầm nang phần nào dương này kháng cào ấy nó cướp bát tê này mình tha bát tê này chụp tay nào cái đâu này cái thua này khác khơi rung chạm sấy sấy cái ai tinh bao dương bị sốc khai mà ôi từ khai dương miền bậc cao chỉ rung chạm ấy đằng tới bằng ôn dương thua từ hay tới này khai dương tinh màu dương chui khnì cái tha export được tranh tập tê cào cái nhé anh đang dương miền xa để dạ dương anh đang hay đại dương thua bát tê dương chuyển lượn dạng chập rồi hả kiếm sum bằng บันเดอร์สกมายส่งไปตาเริงม้วนคลาหานต่อสู้กับโรยเรียจ้ะดำไปยังเตรียมเตียประเทศเยอรมันวิ่งดังยุ่งหนังจันจันไปสกเยอรมันยังหนังเตียยังหนังรุ่นเรียงจ้ะในจังเป็นจังไปขยมส้มเนี่ยจะมีเบียร์ปรุงเมียเกี่ยวกับไผ่จะดับดองให้บังเมียกาเอจ้ะไอ้เลยไงใครจบในเตียจ้ะบ่เมียกาเขาช่วงยานาคันไตไปตาไผ่โตอักยมเนียงเขียมพ้องให้ส้มตัวปีประเทศญี่ปุ่นบ้านโจมเมืองทางไลโซนี่ให้นักบังปองต้องอักเนียได้บ้านโจมเมืองเขียมน้องส้มอักุนจิตราอักุนเหม็นเต้นอักุนท